26 along. Mo amei along neli charipon nangpiperai lapen Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong Autonomous Council along klem rapet dam rapet EM Yudon lapen MAC akethe keding lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso kehai, Deputy Chairman Ujit Kumar Dey kehai, pen pini laso amei along nangchetongdun akethe keding do, neli kechengsi nangtum aphan kardom nangpajirlo, kardom. Arni tiki kosonsi ilitum kroiponlo, athema apak apun avepin abangpi abangphu atum ilitum aphan khei ajoine pen alanglitum apran kedam nang. Lasi alanglitum aphan apran ke-endet abangphu atum an sitame alanglitum akai along ke alanglitum sitame akai isi choklem chodam thekthepin lapen akai isi angbong alanglitum man thekthepin la-an si Arnam atum sitame ahirjune alanglitum Arnam pen longponpo. Lason athaksi ilitum akhei aphan la-an adai avepin pen apran kedam nang apot alanglitum apran ke-endet atum aphan Arnam atum sitame la-an ahirjuno si hangpilo, alanglitum tekok kitu pen chenglok, alanglitum choklem thekthe chodam thekthe la-an mane pirthe along kedodun an sitame alanglitum amethang amat Arnam aphan ahirjuno chohangset an ahirjuno si neli hangpilo alanglitum aphan. Pirthe kedodun kereng sung-ong Arnam nangpondetlo pu la-an ahasti si alanglitum aphan Arnam atum pinangpo pusi neli Arnam aphan tame neli chardom-iklo. Lapen kevangji apor abangke neli bang puthot kaningje kangtung.